Хуссар Ирыстон. Бирӕ рӕсугъд кӕмттӕ ӕмӕ бынӕттӕ ис нӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Ныхӕстӕ дӕр нӕ фаг кӕны, цӕмӕй равдисӕм сӕ рӕсугъддзинад. Бафӕлвардзыстӕм ӕмӕ нӕ равдисдзыстӕм кадрты. Ныртӕккӕ стӕм Ерманы хъӕуы, Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр хъӕутӕй сӕ иуы. Уникалон рагон мӕсгуытӕ, кувӕндӕттӕ, мӕ дурӕй арӕзт цӕрӕнбынӕттӕ аивӕй ӕрбынат кодтой алӕмӕттаг ӕрдзы хъӕбысы, бӕрзонд хӕхты хсӕн. Бирӕ адӕм дзы цард раздӕр. Ӕмӕ стӕй фӕстӕ иугӕр уӕд фӕлыгъдысты азӕй-азмӕ гыццылӕй-гыццылдӕр ӕмӕ иу-фондз азы размӕ ма дзы цӕрджытӕ чидӕртӕ уыдис, фӕлӕ бирӕ нал. Стӕй алыгъдысты. Иран ма мӕнӕ цыппар хӕдзары и, бынӕй иу хӕдзар. Ортӕ мидӕггаг Германы вообще дӕр ничиуал и. Мах Едысы цардыстӕм, фӕлӕ фосдарыны куыст нам ӕнцондӕр у мӕ ардӕм ссыдтӕн. Джеллытӕ, Хъоротӕ, Туатӕ, Фӕрниатӕ, Фӕстиат хъӕуы иуылдӕр Фӕрниатӕ ис. Ма дзы алы мыггагӕн дӕр уыди йӕхи мӕсыг, нӕ? Уӕдӕ. Диссаг нӕу, ацы бынат йӕхимӕ кӕй ӕлвӕста бирӕ ахуыргӕндты, уый. 1912 азы зындгонд уырыссаг биологтӕ Николай ӕмӕ Елизавета Буштӕ ацы ран сарӕзтой фӕзуатон станц. Елизавета ацы ран дзӕвгар азты фӕиртӕста зайӕгойты хуызтӕ дӕр. Царциатӕ, Царциат. Е хӕвдон ӕлмӕрдтӕ уӕлӕуӕм сты бӕлӕсты фале хӕвцы фӕзу. Мӕ дӕлӕ Едысы аргъуан кӕм иумӕ куы ахизай, нӕ, уым зынгӕй сӕфтыдысты, зынгӕй. Мӕ сӕ ыстджытӕ метр десять деттӕ уыдысты, знаг крупный адӕм. Мӕнӕ куыддӕриддӕр бӕлӕстӕй бахизай, афтӕ хӕцы нӕ фӕзмӕ куы бахизӕд, йӕ ацырдыгӕй кӕрон дзыхъхъы нӕ, фӕлӕ йе уӕле уӕлбыл. О, мӕ допустим, куы хус рӕстӕг куы хаста хурӕд-иу, хистӕртӕ дзырдтой, базмӕнут ма, дам, сӕ, цӕмӕй, дам, скъӕвда ракъӕхтӕ сӕ кӕнут. Мӕ нам стӕй ме сницӕрдытӕ чи уыдон уыди, мӕнӕ ӕмӕ та ссарстой ӕлмӕрдтӕ уым. Нӕ лӕвӕртты нӕ фылдӕр цымыдис кӕнынц историон цыртдзӕвӕнтӕ. Ӕмӕ Ерманы дӕр фылдӕр нӕ хъус ӕрдардтам ахӕм цыртдзӕвӕнтӕм. Фылдӕр дзы баззади мӕсгуытӕ ӕрдӕгпырхытӕй. Мыггаджы мӕсгуытӕ, уӕлӕ ме сӕрдар Тигелмӕ райхӕлдтой мӕ далӕ хӕдзар сарӕзтой. Ӕмӕ хаусы мӕсыг зынди далӕ Рукъмӕ. Мӕ случай исты опасник уыди, уӕд-иу ме ссыгътой рухс. Ну, истӕмӕй мӕ рухсмӕ-иу ардыгӕй куы федтой, уӕд ӕй базыдтой, что хӕст цыдӕр ӕвзӕрӕй хабар дзы ис, ӕмӕ сӕхи ӕрцӕттӕ кодтой уже. Афтарыстысты. Мидӕгӕй фылдӕр мӕсгуытӕ иу, ам иу, мӕнӕ дыууӕ, уӕртӕ ӕртӕ, цыппар, фондз, фондз мӕсыджы. Фӕлӕ мидӕг, мидӕггаг хъӕуы фылдӕр и мӕсгуытӕ. Ис дзы зӕппӕдзтӕ ӕмӕ кувӕндон Таранджелос. Таранджелосы тыххӕй фыст ис Нарты кадджыты дӕр. Таранджелосы фӕзынд баст у Батрадзы мӕлӕтимӕ, мӕ йӕ хонынц Хуыцауы цӕссыгтӕй иу. Ома иу цӕссыг ӕрхауд Тырсыгомӕ, цыран фӕзынд Таранджелосы кувӕндон. Ацы кувӕндон ма ис Хуссар Иры Тиб ӕмӕ Ерманы дӕр. Кувӕндоны цур цы бынат ис, уый баст уыд Сыгъдӕг уды номимӕ, мӕ ацы бынатӕй цы тыллӕг истой, уымӕй та пайда кодтой хоры сӕрты куывды бӕрӕгбоны. Уый нымад цыд сыгъдӕг зӕдтӕм кувыны боныл ӕмӕ нысан кодта, зӕххы куыстытӕ уыцас кӕй фесты, уый. Ацы кувӕндоны цур уагъд цыдысты алыхуызон ритуалтӕ, цӕмӕй къӕвда руара, калдтой дзы дон мӕ ӕхсыр. Ирон адӕм зӕдтӕ мӕ дзуӕрттӕй куырдтой нӕниздзинад, бирӕ фӕллой мӕ хорз тыллӕг. Нӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ-иу сын Таранджелоз сӕ куывдтытӕ фехъуыста ӕмӕ-иу сын сӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кодта. Мӕнӕ хай хуыйны хъӕуы кӕрон мӕнӕ Таранджелос. Ме фӕцӕуынц майӕн йӕ началаты, афтӕ иу десятийон. Муала вали тавала сыхъӕды цур та ис цыргъдзар. Ӕмӕ кадджын дзуар у, мӕ уырдӕм цӕуынц июлы фӕуды. Нӕуи ам ис авд дзуары. Мидӕгӕй сырхы дзуар, уартӕм Илья, уалӕм Аларды, уалӕм фӕстейӕ Едуастырджи, уӕртӕ Уацилла, мӕнӕй Хуыцау кувӕндон ӕлӕ сӕ бынӕттӕ ма баззад. Иран дзы сарӕзт, нӕуӕгӕй сарӕзтой фынддӕр аз ӕмӕ иу взӕр пъагода кодта. Далӕ быдырты Чъребатетты фӕрсхъӕуд уӕд-иу дзырдтой, цымӕ, дам, Ерман сафджадӕн нӕма скуывд кодтой. Мӕ куы скуывд кодтой, уӕд-иу хос хори. Глеб раздӕр кодтой ныгӕнгӕ. Фӕлӕ иу рӕстӕджы кӕцы азыд, не хъуыды кӕнын. Фӕлӕ йед халер фӕзынди, халер. Мӕскълепт ӕгӕр аразын райдыдтой. Кӕрӕдзимӕ нал ӕндыдысты цӕуын зиӕнттӕм дӕр хъуыддагмӕ. Алчи арызта ӕмӕ иудадзыг фӕстаг рынчын куыд и, уӕд йӕхӕдӕг удӕгасӕй дӕр бабырыди. Ома нӕ иргӕд куы баззайон. Стӕй та фӕстӕ фӕстӕмӕ ныгӕнын райдыдтой.